Alright, the third part bahagian ketiga bila kita nak build kita punya connection. Ini yang menarik sikit. Part ni dia it gets very exciting now. Main kat LinkedIn ni dia ada level-level dia kan. Dia masa mula-mula tu rasa macam biasa-biasa je. Lepas dah lama sikit macam, best juga. Tapi bila kita dah tahu selok-belok kan, kita nak start, connect dengan, influencer ni apa semua, it gets very interesting apa semua. So ini yang saya panggil bahagian, influencer prospecting, influencer prospecting. So influencer prospecting ni macam mana? Okay, so kat sini kita nak mula connect, kita nak mula connect bina hubungan dengan orang-orang yang, well known lah, orang yang kita tahu, kita kenal dia. Mungkin dia tak kenal kita, tapi kita kenal dia, They already known, in a specific, market ke, atau dia ada niche yang dia memang, menonjol ke, memang dia cerita pasal, those kind of niche and all that, ataupun industri. Contoh niche mungkin, dia bercerita tentang teknologi, dia bercerita tentang, career, mungkin dia cerita pasal HR kan. So dia memang ada dia punya niche dia, memang well known lah, So contoh kawan saya Azib, dia cerita pasal culture, cerita pasal culture. So, kita dah tahulah, jadi kalau kita minat dengan this particular niche, kita patut follow lah orang-orang macam ni apa semua kan. And also mungkin ada, authority dalam industri, eh. Dia tak berapa known, tapi kalau kita, tengok industri tu apa semua, mungkin dia, um, dikenali, atau ada, authority in that particular industry. Contohnya Betriku.com, Betriku.com. Mungkin kita tak kenal, CEO dia, mungkin kita tak kenal siapa dia punya, CSO apa semua, tapi kita biasa dengar nama tu, Betriku.com. Jadi kita nak tengoklah, siapa lah belakang Betiku.com ni. Jadi kita boleh pergilah dekat dia punya LinkedIn, kita start tengok-tengok apa semua. So dia ada beberapa cara. So satu, kita kenal orang tu kan, satu lagi kita nampak dia ada kekuatan dalam satu-satu bidang, dia selalu cerita, dia punya niche ataupun, industri tu, industri tu. Okey, so jadi macam mana nak buat? Jadi sebabkan diorang ni, orang-orang dalam, level influencer lah kita panggil, mungkin diorang ni dah sibuk, mungkin diorang ni at level-level yang, sedikit senior, diorang mungkin sibuk. Jadi kadang-kadang susah sikit untuk kita nak reach kepada dia, Jadi macam mana kita nak develop strategi supaya kita boleh dekatkan diri kita dengan diorang lah, Jadi apa kita buat kan, kita kena build kita punya credibility, credibility factor, sebab orang-orang macam ni kebiasaannya diorang familiar lah dengan LinkedIn, sama ada dia aktif atau dia tak nampak aktif kan, kita assume yang diorang tahu guna social media, so rata-rata orang yang kalau sini-sini level ni, kalau dia tak aktif pun on that platform, biasanya dia ada staff-staff yang akan, bagi tahu dia, feed information dekat dia, platform ni bagus, platform ni untuk apa, apa semua kan. So inilah cara selalunya people at C levels dapatkan maklumat kan. Jadi tak semestinya kita tengok, profile orang tu, bila nampak macam tak aktif, tak maksud dia tak tahu, tak maksud dia, main time je apa semua kan, tak, eh. So ini yang kita kena, bear in mind lah, bear in mind, Jadi sebenarnya kita tak boleh expect orang-orang ni reach out kepada kita. So kita yang sebenarnya kena start the engagement dengan diorang, orang-orang macam ni. Um, Baik, manager level or even senior level or even higher than that apa semua kan, So that diorang kenal kita, diorang kenal kita and hopefully diorang suka kita lah, diorang suka kita. And hopefully after that you build relationship, and as you go along, InsyaAllah dapat peluang, untuk buat something. Sama ada dengan dia personally, dengan company dia mungkin, ataupun dia lead kepada, other opportunities and all that lah, So sebenarnya saya banyak cerita sepanjang 4 tahun lah lebih kurang, eee, gunakan LinkedIn dengan cara yang, betul-betul lah. That means, I go deep in using LinkedIn ni sebagai saya punya main platform.
Bukan kata saya tak ada social media lain, ada. Saya ada Facebook, saya ada Instagram, ada TikTok, ada Twitter, ada YouTube juga kan. Tapi itu semua secondary, secondary. So kalau saya nak susun, LinkedIn ni duduk kat atas lah, LinkedIn duduk kat atas, yang lain ni, dia orang berebut antara dia orang, bawah-bawah tu, Ada kala, Facebook menang, ada kala saya layan YouTube, ada kala saya layan TikTok. Sekarang ni tengah nak, belajar-belajar sikit dekat Twitter apa semua kan. Tapi they all take a secondary position, okay. In my content creation, dalam pada saya nak positionkan diri saya, dan nak create visibility for myself, nak build that credibility, memang saya fokus dekat LinkedIn for the last 4 years, InsyaAllah kalau ada rezeki kita boleh share lagi, um, kalau you all masih bersama dalam, program saya berterusan ni kan, InsyaAllah saya akan share pula, data-data yang saya ada, yang you all boleh tengok macam mana saya bina saya punya credibility, over the last, 4 years, InsyaAllah. Okay, so balik kepada sini, your credibility factor, So, like I said, saya ada banyak contoh, banyak contoh dan, tak mungkin dapat share semua contoh-contoh yang ada dalam, program pendek macam ni lah, jadi saya akan share, beberapa, supaya you have an idea of what needs to be done when you talk to influencers or when you start connecting with, people at, the top level, senior management level apa semua. Okay. So ni saya bagi contoh seorang, Liza Klang, dia business influencer. Masa saya mula-mula kenal dia, dia ada 80,000 followers. I think sekarang dah lepas 100,000 lah kot, dah lepas 100,000, So apa berlaku, saya nampak dia dekat LinkedIn dan saya tengok dia ni, oh banyak influencer dia, banyak dia punya, followers. Lepas tu dia rajin, dia aktif, selalu, ada buat live, ada buat, talk, kemudian dia banyak buat sharing apa semua kan, dia buat, live live series dia apa semua. Bukan kehidupan, bukan live series kehidupan tu, tapi dia banyak share dengan pasal dia punya, pengalaman pengalaman hidup, pengalaman pengalaman jatuh bangun bisnes apa semua kan. Tapi maksud saya dia buat, live lah, as in, live telecast, dia ada buat live masa tu. So apa saya buat kan, saya reached out to her, saya reached out to her kan. So dalam salah satu dia punya posting tu, saya cakap kat dia kan, saya hantar dia message apa semua, saya connect and I like the analogy of building a house, and I have to agree with you kan, like, like, okay, 100% with you, like your share in the article. Okay, like you share in the article, saya setuju dengan dia lah. Okay. So maksudnya apa saya buat kat sini, saya go through dia punya posting, saya go through dia punya profile, saya go through dia punya posting. Dalam salah satu dia punya, posting tu, saya gunakan itu sebagai salah satu komen balik, komen balik. So that means masa saya connect dengan dia tu, saya menampakkan kat dia yang saya follow dia rapat. Bukan sekadar tengok profile dia, tengok followers dia banyak, saya terus nak connect. Tak, saya follow dia rapat. Saya baca, get to know her apa semua kan. Okay. Dan apa yang berlaku sejak pada tu kita berkawan lah, kita berkawan, kita belum pernah jumpa lagi, kita belum belum pernah jumpa, beberapa kali miss peluang tu untuk jumpa, dia ada datang KL apa semua, dia Singaporean, tapi kita, get in touch dengan LinkedIn, saya masuk dia punya, group and then kita, pernah, pernah call, we've been on the phone together apa semualah, so itu satu cara yang, saya buat, So tengok kan sama ada dia orang appear. So ini yang known lah, ini yang known sebab saya tak cari tiba-tiba dia appear dekat saya punya wall kan, tengok, siapa ni, nampak macam menarik kan. So tengok baca dia punya ni, so dia banyak cerita pasal dia punya, pengalaman sebagai seorang usahawan, buat tak jadi, nearly bankrupt kan, lepas tu bangun balik apa semua. So ada hero story lah, ada hero's journey tu kan, so saya suka, follow, usahawan-usahawan yang ada hero's journey ni sebab pengalaman saya pun lebih kurang sama, ada hero's journey tu. Okey. So ini satu. Okey. So ni lagi satu, ni, Mawarni Adam.
Masa tu dia kerja dengan, Berjaya Sompo, Berjaya Sompo, tapi sekarang dia dah buat company sendiri dah, dia dah buat company sendiri, eh. So ni pun sama juga, saya biasalah kita banyak bila kita aktif dekat LinkedIn ni kita akan start perasan, um, influencer-influencer ni lah, sebab apa diorang ni influencer, sebab diorang create content lah, sebab tu diorang, menyerlah, betul, sebab tu dia menyelah kan. Jadi kita kategorikan influencer ni taklah semestinya dia ni bukan influencer yang macam artis apa semua lah. Itu, um, maksudnya dia ada influence, dia ada suara. Jadi dekat LinkedIn ni orang-orang ni, very vocal lah, dia create content. These are LinkedIn creators lah, LinkedIn content creators. So dia very vocal, dia share dia punya ideas and all that, Jadi dia kategori yang itu. Jadi saya perasan, saya follow dia apa semua, adalah komen dekat dia punya post apa semua kan. Satu hari saya, pergi satu event, ternampak dia kat situ, ternampak kat situ. So terus saya fikir, ini ada peluang ni, ada peluang ambil gambar kan, lepas tu boleh rapat dengan dia, lepas tu boleh create content lagi apa semua, So dekat event tu, of course lah orang macam ni pun dia sibuk lah, ramailah orang nak borak dengan dia apa semua. Jadi kita pun tunggu masa, kita tengok situasi apa semua, tunggu masa. Dapat peluang, terus ambil gambar dengan dia apa semua. Lepas tu dekat posting tu saya tag lah dia. Saya tag dia supaya dia ingat kat saya. Sebab kalau kita pergi satu event, mungkin dia tak kenal sangat kan, dia first time jumpa kita apa semua. Jadi kita nak pastikan dia continuously kita build relationship dengan orang tu, kita buat posting satu tentang dia kan. Bukanlah tentang dia, tapi kita bagi tahu kita jumpa dia kat event tu apa semua kan. Lepas tu kita cerita sikit. So macam ni lah kan. So saya buat satu post, ambil gambar dengan dia, so lepas tu tag, dia respon, so adalah beberapa orang respon apa semua. Okay. So itu satu cara yang kita buat sebab kadang-kadang kita ada peluang dan, banyak juga sebelum ni yang saya gunakan teknik yang sama juga, saya dapat peluang ambil gambar dengan orang yang terjumpa, kadang-kadang kita tak plan nak jumpa orang-orang ni, tapi terjumpa. Sama juga macam orang jumpa saya, cuma sayangnya, um, banyak juga orang terjumpa saya kat luar kan, saya, tersempat dengan orang, dia cakap, I follow you dekat LinkedIn." Tapi dia tak ambil gambar. Contohlah, dia tak ambil gambar, dia tak minta untuk ambil gambar. Kalau ada pun, adalah beberapa yang cakap, boleh tak kita selfie?" Okey, saya bagilah kan. Selalunya kalau kita tak ada, situasi yang, tak mengizinkan kita ambil gambar, kita bagi je orang nak ambil selfie kan. Tapi dia tak buat, So kalau mana yang perasan, kalau korang perasan ada orang lain buat posting, dia ambil gambar kita bersama dan dia post, maksudnya dia perasan. Tapi sekarang ni sama ada dia gunakan strategi tu intentionally ke tak. Are you making use of this strategy purposefully? So kalau korang tahu macam mana nak guna, korang akan cari peluang-peluang ni, cari peluang-peluang ni. Sebab dia akan datang. So kalau korang, fokus pasang korang punya, radar kan, apa orang cakap, the reticular system tu kan, dia dia memang akan, it will work for you, So kita akan nampak peluang-peluang ni, akan ada dalam situasi kita lah. Okay. So, saya nak share 3 connection hacks, 3 connection hacks lah, So saya dah cerita sikit pasal macam mana kita nak, berkongsi dengan influencer, nak connect dengan dia orang apa semua, apa yang saya buat. So saya nak share, connection hacks, so saya akan share this connection hacks dalam next video. Alright?